Sigenthei lungdonna gam ahin. iPhone. Last one heta. Last one heta. Sigenthei lungdonna gam ahin. Hallelujah. Nilhum ngailou Zion khopi. Kalung, kalung, Lungdei lhathangte lenna mun. Hun theilou ka dikna belhan nang pu. Live. Leiset thenge, lhagao mei nei pu. Lelun ne, kom hoi chung ngai nge se. Ngai ta ve, ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sang e. Lungset balan Christa mel nei um chu ahile. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Hallelujah. Kinepna gam ka gel chim poi. Hallelujah. Sa la lai deu. Lai sa ban lai din. Pathen in hung vil nau. Ama ngehpi pen, adeipi pen chu ibonchauva ama angsunga ilhun theina diu ama toh gon ahin. Isei jing uvin Pathen lhasam teni. Pathen in anganse in. Hinna lekhabu a min jih ding na nam sunga tampi seipeh loi hon in. Tin thupi anei. Hiche toh lhon chun counseling class Saturday nikho seh aumin. Vel 110 aum tan, Saturday nikho seh pung 10, pung 10 makhai chan gei min akijih in, chulai kadinna noi muna hi mi 200 le 50, 60 kikah khat ahi. Hiche jong hung masasa kajao ji hin, tuni counseling class a jao khalou lai ho, tunia Pathen Lhagao Theng thuphon ngai a hung a, counseling class a hung jao lou lai ho, tunin hung jao te dingin deisahna kanei. Kanei be, hung a counseling class a hung jao a hung patuma Pathen thu, Pathen lhasam bua kona kichehsel a eihopi nau thu ahung ja te dingin, avel vel in deisahna kahin phon ahi, kakipah e. Kangah jing e ka Pakai. Kangah jing e. Lei genthei thim jing noiya. Lei khutnau Salem khopi. O, keiman kangai tai. Leiset gentheina le. Oh, Chua Jerusalem thah chu. mangchan hung ding ute, thisan, thil jal nau, in nau, taksa, bochan ding ute, insung te ute, insung te ute. Insung te ute, thisan, before now, silent a koi ding, line a koi ding, koi ding. Tule, mi sa palo ding. Lungthim a, Pathen, chani, ding ute. Keima kahung tai. Ka ngailut ka chate, ngailutna bukim selin, achungnung a pau keima nahung vil dingin kahung e. Kipah uvin. Van mite le vantil hon, mi vangpha, mi hampha, tia na min vo ahitai. Ajeh chu nangho ahing lai changa, nakhanga ka-o ja nahi tah jeh uvin kipah uvin. Vannoi mite dangho le namdangte chunga, hitobang nangho chunga kagon thil hi koima dang chunga kagon poi. Um jong um kit talou ding ahi. Ahin tunin nangho nam vangpha nahi uve. Nangho hi mi hampha nahi uve. Kacha hina jal a nahamphatnau bou hitobang, tukhanga kamchanga nakhanga ka-o ja nahi tah jeh uvin kipah uvin. Natu nachate ho kaphattheina chang ding ho sanga tukhanga nakhanga ka-o ja ho mi hampha nahi uve. Ajeh chu amahon hiche thu hin jana uvin tin, hinla nangho ja banga hi ja talou diu ahi. Nangho ja tobanga koimacha ja tapon tin, natu nachate jeng un jong hiche o theng najah uva kona phatthei bou chang diu ahin, nangho ja bangin ja tapouvin te. Hiche kaphattheina bou amahon achan diu ahi. Akhang akhang che jongle, koiman ja tapon tin, natu nachate uvin jong hichea kona phattheina chang uvin tin, hinla hiche o hi koiman akhang akhang a jong ja kit talou ding ahi. Nana khang uva, van muna nachan diu, najah thei pau hi, mi hampha chungnung nahi uve. Natu nachate hon, hiche kaphattheina achan diu bou, amaho dinga alem lou ahin, nangho vang, nakhanga kahoupina o ja a, tonsot a nachan diu geiya, Nakhang a ja nahi jiuvin, mi hampha chungnung nahiuve. Ahin, keiman kana seisa bangin, nachunguva kakoi phattheina, Jacob phattheina, natu nachateu chunguva hung chang ding hi, koima hiche tobang chang hung umlou ding ahi. Nanam pumpi uva kangailutna vang daiponte. Ahinla nanam sunguva keiman atahsan le atahsan lou kah a hethanna vang kakoi ahitai. Ajeh chu Ajeh chu lou natong chu alhou le alhou lou iti a chan kibang thei ding ham? Chang a tha la khom phat hung ding tin, chuteng le atongpa chun lokhom ding tampi anei ding ahi. Atong lou chun ipi alokhom ta ding ham? Tuni nachunguva thil loupi tah kakoi, keiman kakoipiu, kavantil ho nahin chai uva. Tuni nachunguva phattheina loupi tah keiman phatthei kaboh ding, hiche phat nung chu nahin man diu ahi. Kalhacha jong tipou kati, kacha deitah, keima lunglam bola, keima kinna jeng tama, keima lungput pua, kalhacha natong. Kacha teni, kalhacha jong tipou tin, nangni chunga kalunglhaina le kakipana adai thei pon. Nachunga kakipah jinge. nachung uva kakipana le kalunglhaina atonsot in achul pon, adai pon, nachung uva kakipana aum jinge. Tuni khoa, hiche phattheina kin loupi tah um ding hi keiman kana phong masa pon. Ajeh chu, nasuboi diu le, gomang dinga kigo jing. Namelmapau Satan kigosa dima um jing ahi jeh in keiman kana phongdoh pon. Nachunga keiya kona phattheina le kipana nachan diu. Nachunga MC namelmapau Diabol gomang thei aum jeh a keiman kana phon masat lou ahi. Ajeh chu nangho lah a jong hitabang suboi thei lungput na um nalai jeh uva, nasuboi thei lou, nalou diuva keiman kana phon masat lou ahi bouve. Ahi, tunin keiman kavantil hattah Michael vantil, melmapan nachunga nasuboi thei nalou diuvin nachunga kakoi tai. Tuhin nachunga nasuboi thei ho a konin jong navengdoh diuvin kavantil hatah mai khat in nachunga chemjam choiyin khutha masamin. Hiche lai mun hi atheng, atheng, atheng kiti ding. Ka Pathen kivahchaina mun, ka Pathen kihouna mun, ka Pathen kihouna mun chu atheng kiti ding ahi ti. Vantil hattah, ka vantil mai khat in chemjam choiyin ngamun asa in, nasuse thei ho, nasuboi thei ho a konin khatcha natong thei lou dingin. Nachung uva nahou vengbit dingin, nasuboi thei ho natong thei lou dingin asutheng tai. Vantil hattah mai khat in namelmapau Diabol thaneina le mihem a jong lungthim dihlou pua, suboi guha konin jong nasuhmang peh uva. Nasuhmang phah peh u ahitai. Van mun joh chu keima laltouna ahi. Keima umna mun a chu atheng, atheng, atheng tia keima eivahchaina mun u ahi. Tuni vannoi mite ho sanga nahamphat nau chu van mun chu atheng, atheng, atheng tia keima kivahchaina mun ahi banga, nahon hiche leiset a hatchungnung na Pathen u keima kiphonna mun jong vantil hattah Michael vantil in atheng, atheng, atheng mun kiti ding ahi tia nasuhtheng peh u ahitai. Vannoi leiset mite nangho sanga nahamphat nau le nachungnun nau chu, hiche lai muna keima kiphonna mun, mun theng nanei pau hi, midangte sanga nachungnun nau chu ahi. Ajeh chu, hiche masangin jong keima le nangho lhatdoh dinga kana len laiyin jong, mun theng tia kana lhatna mun aumpon. Ahin nangho kalhandoh, vannoi kana gon masanga kana gonsa. Chulai mun mun theng dinga keiman kana gonsa. Chulai mun bou hi mun theng kiti ding ahi tia keiman kalhansa ahitai. Hiche vannoi kalhatdoh ding ma keiman cross a gal kajo ding kana seisa ahitan. Nangho kalhan diu le, chulai mun thenga kalhan ding jong keiman kana gonsah ahitai. Ajeh chu keiman thil ijakai gon masa louvin na katong pon. Ijakai gon tohsa kakoi a, katoh gon kasuhbulhit ji ahibouve. Veuvin tun keiman Veuvin tun keiman nangho dinga thuguh khat, aja thei ho ding bou, midang dingin kaphal pon, atahsan lou ho ding jong kaphal pon, atahsan ho dinga bou thuguh kaphalpeh chu. Ajeh chu nanghon hiche thuguh hi nasuhpol cheh lou diu keiman kahen. Thengtho tah a nanit diu le najui diuva keiman kagonpeh nahiuvin. Atahsan lou hon asuhpol cheh uva, achung uva kasapsetna alhun ding keiman kaphal deh pon. Hijeh chun atahsan ho, nangho bou a dinga keiman kaphatsahpeh nahiuve. Nangho aja thei ding le atahsan ho dinga bou keiman kaphalpeh ahi. Adang dinga kaphal poi. Ahin, atahsan lou hon jong ave aumin, nahon najah nom tabang bang uvin, atahsan lou vang uvin, najah nom nau ti bangin. Hinlah hiche chu amaho dinga manthahna bep hiding ahibouvin. Atahsan lou ho dingin keiman kaphal poi. Tun hiche ogin thei chu that uvin lang. Tun nahon nalungvin tauvin lang. Keiman pholpeh inge. Chi na manchah a ging thei a, na ja jong hi sum in. Ajapha chan in ngai utin, hiche sound tao louva, nangma kamchang tah a na phon dinga koima kasah sa. Tia, ai phon ding ahi. Ijat pha nam o, nung langa ho? Ajat pha thei chan in na ngai u hitin o. Ei kamchang tah a phon dinga thupi um jeh a chu, kan phon ding hitin. Lai pana kija thei mo. Sa so wa mun pon tin ti long le. In het tho tho diu ahi o. Hichun i het thei diuvin, tua Pathen in loupi tah. Melmate jong engse diuva, hiche thil loupi tah, adeh dia atahsan lou ho jah dingin kaphal poi ati jing ahi. Atahsan ho nangho dinga bou kaphal poi ati. Keima, kahung ding, kahung ding ahi. Kahung ding ahi, o. Keiman. Hilam chu na tha lou, hilai kan control diu ahi mai chu. Hilai a khatvei sap ding, ajou le lai langa khatvei hung sap ding, ajou le mai langa lha hung sap ding. Thil a ngai diu ahi, jou hi bo. Numei pa chu taona mang chu na phone ma chu kai, phone kap ni na ti chu. Ti sel te na kap na pha ya, na chu kap da. Lunggila, lungkot hong puma, ina ngai diu hin na. Thil dang boi nei po te. Pathen in ei ngailutna, a thu dan ei pe. Chu tahsan lou na het thim thim lou. Golhangna nei pa, a suhkhol thei diu Pathen in aphal lou ahi. Keima kana kitepna chu, lhagao khanga, ka lhagao a kahung vil diu. Ka lhagao a ka umpi diu, lhamonsah lhagao kahin solpeh diu. Chu lhamonsah lhagao theng chun na umpi uva, na houpi uva, na puihoi diu le, na veng diu le, lungmonsah dia keima lhagao theng kahin solpeh diu ti keima ana kitepna ahi ti. Hiche ka kitepna a guilhunna nam mite nahi tauve ti. Ti khanga um kit talou ding. Ami Israel ten asan thei lou ding, keiman kana het tah jeh a chu, nangho nam mite hi, lhagao a, ka chate, ka nam mite, ka deilhen chate tia, nangho hi lhagao a, ka deilhen nam mite, tia keiman kana lhen nahi tauve. Lhagao a ka vil ding le, hiche lhagao thu hi tahsa ka lhen Israel ka miten ahet thei talou, asan thei talou jeh uva nangho ka lhen nahiuve. Hiche tobang thil hi akhang akhang a jong um kit talou ding. Keima mu thei a kahung kilah a, nangho pui dinga kahung kit ni teng tilouva, keima kahung kit ni teng tilouva, hitabanga kanatoh na hi vannoi leiset a khangkhang um talou ding ahi. Iang ka hitabang thil ahung um kah le athem hi ding ahi ti. Athem hi ding ahi. Um kit talou ding ahi. Keima mu thei a, mu thei a, loupi tah a kahung ni teng le bou ikimu diu ahi. Hitabang a chu hitabang a kavil le hi um talou ding ahi. Hiche chang thei nam mite nahi tauve. Lai lang sa kasun se le po. Volleyball net um na la po. Na thip be lou le na ja thei lou le, thip be ngai lou le. Keima kana kithepna chu, alhagao theng kahin solpeh diu. Lhagao a kahung vil diu. Lhagao theng lungmonsah lhagao theng kahin solpeh ding ahiuve. Amen. Lhagao theng chun napuihoi diu le, naumpi diu le, naven diu, nakihoupi diu. Hiche lungmonsah lhagao theng kahin solpeh ding nahiuve tia kana kithepna chu, nangho nam mite chunga, hiche chang nam mite nahi tauve. Keima ana kithepna ahi ti. Keima ana kithepna. Jesu khut a ding nam mite nahi tauve, nam vangpha nahiuve. Lhagao a kanatoh ding le, kangailutna lhagao a ahung vil kit ding hi, kanatoh diu hi, tahsa kahen, kanam Israel ten, hetthei diu, akhom thei lou diu, keiman kahe in, hia chu nangho joh kahen nahi tauve. Hia chu, hiche akhang akhang a um kit talou ding. Keima loupi tah a mo, hia nangho pui dinga kahung kilah ni tilou a, hitabang thilsoh hi, vannoi leiset a um talou ding ahi. Hia, hitabang thil hi ahung um kha jongle, athem hi ding ahi. In mai langa jong nam le na. Mipi jong po te thip chan u te se tan. Chunglanga ho ja thamin na phulang sa. Phone a kap to a, group ma koi loi changa, atahsan ho hetsah ding ti pa na gen cha ding. I kap lou lai man ja kan phai. Insung langa jong asap ngai dan, insung langa hung tong langa tabang jat lou. Jesu leiya le ngailu jonin lamlen semdoh dinga ana sah chu. Geldoh uvin. Holy Baptist jonin kholhang asah chu geldoh. Don Baptist. Chunglanga inam ho le lam kom kikah mo ko het lou dan. Aphatai ati. Hung kile tauvin aphatai ati. Ajo le kiseipi son tauvin tin. Alai lang jong ong alai hin sa lang pe ang ho chu. Hung tou nai a phatah a in da lang ho chu. Thipchan uvin koima ham hi kana ti. Na chunga ka lung alhai e. Chunga ka loupina ka koi ding ahi. Chunga ka lung ahi. Nangma mihem lunggel in Pakai, iti thuchang ijahpi chu ka seidoh a ka pholdoh thei nam nati. Na kisong lal in ahin keiman ka dinpi, keiman ka dinpi nai kati. Hiche chu nangman na kihet e. Nangman na kihet nai. Keiman ka dinpi na kihet nai. Thuchang ijahpi chu ka thusah ho hi kimsel in na phongdoh theina chunga ka lung ahi. Nachung uva hung lhung ding thil loupi kakoi ho le nachan ding ho, keiman kahetsah masat ma nachung uva kaphon masat ahi. Hitabang hin kami Israel te kana pui lai jong keiman kami manchah ho kana mangcha jin, thil lhung ding ho keiman kana phondoh sah in kana hetsah jiuvin ahi. Hinla amahon hiche kaloupina le kaphattheina asang thei lou diu le achan thei talou diu jeh uva hiche chanvou chu nangho chan nahitauve. Keiman nangho chunga kalhunsah ahitai. Tahsa kanam dei hen kami Israel ten vang kaloupina ahin mu nadiu chu, ni nununga kahung kilahna kaloupi bou amu diu ahitan. Nangho vang tua jong kaloupina chang nahitauvin. Hiche kaloupina phattheina achan diu, achan thei talou jeh uva nangho chunga lhung dinga keiman kabona nangho chang nahitauve. Ajeh chu amaho tahsa kadei hen nam mite ahiuvin, nangho ngailutna kacha tia kalhen lhagao a kadei hen nam nahiuve. Tahsa a kalhen kachate ho vang lamkah a jong mangthai thei nalai dinmun ahibouve. Lhagao a kalhen kachate vang tonsotna dinga keiman kalhen kachate nahiuve. Tun, hiche nachah u thuguh chu nakol khat a akivei den ding keiman kadei ahi. Nakol dang a akivei lut sot ding keiman kaphal pon. Ajeh chu melmapa in pan ala a, hiche chunga chu melmapa natohna um thei ahi jeh in, nangma hon nakichim tup diuva keiman kadeisah ahi. Tunin kamipa ding keiman thil dang in houpi pong kate. Ama dinga keiman kadei chu, kathupeh ajom a, aneh ding bou chu keiman kadeisah peh e. Tahsa a, khoma pua ahin sah ding chu keiman kagon tohsa pi hitan. Lhagao a keima in asah a, khoma tundoh ding chu keima in atoh ding le agon toh dinga keiman kadeisah pi ahi. Ajeh chu keiman tunia nangho hi, nangho hina kisong dinga kalhen nam mite nahi pouve. Koi ham nason diu? Tunia nakisonna diu lam khat cha aumpon. Hingjing hatchungnung Pathen u, vantil jouse chunga thanei. Vantil jouse ahung thunun a, ijakai sempa, ijakai chunga thanei. Alpha le Omega, hatchungnung Pathen. Tonsot a kikhel thei neilou na Pathen u, keima tailou kisonna ding dang nanei diu keiman kaphal pon. Kisonna ding dang khatcha nanei pouve. Nangma nakison vang le naman thah diu ahi. Tunia keiman kalhen kamipa hi keiya akisongin, atahsan adet a keiya akipeh chan a hiche phattheina hi nachan diu. Ama keiya akisong jinge. Hiche natoh ding tia kathupeh chengse, keima thupeh chengse, anit angai. Ajeh chu keiya kipeh a, keima eibel chan chu, keima eikhohsah a, keima thupeh anit ahi. Tunin nangho tahsa lunggel le tahsa nakigotna ho nasuhbulhit diu le nabuipi diu keiman kaphal pon. Keiya nakingap uva, kei thupeh banga nachon uva, keiya nakisonna diuva keiman kalhen nahi bouve. Leng jong chu atung um ahi. Nam jong chu alhen um ahi. Kalhacha le themgao ho jong chu amangcha um ahi. Thil ijakai chu Hatchungnung, na Pathen u keima kahi. Keima khat kahi. Thil ijakai alhentoh le, amangcha le, abongtoh jong chu keima kahi bouve. Tuni nangho kipah uve. Ajeh chu tahsa kalhen kamite banga kapui nahi pouve. Ahin amaho phattheina pa khu nangho, amaho phattheina chu nangho nachan u ahi bouve. Ajeh chu tahsa kalhen mite chun keima lungput asubulhit thei pouve. Hinla lhagao a kalhen kachate keima lungput subulhit dinga kalhen ahiuve. Tuni nangho pava kona thujou le thu kinelna hoa nasuboi u chu koi ham? Hiche melmapa natohna kona kisuhling laosah jong natam uve. Veuvin, keiman ijakai kahesoh in, ijakai kamusoh e. Naboinau le nasulung op kai uva, naboinau chu. Chuchu kei a kon ahipon. Mihem a kona semthu, apolam a kona, mihem a kona Satan pansa. Hiche natohna kona chu nakisuhling nau ahi bouve. Tuni nahon ngaipha uvin. Kachanu Pantilhon jong. Tuhin, hiche keima kangailutna, kavilnau, pama kona, nangho mihem lungput a nasuhto ho le, agiloupa natohna kona nalunggel nakisuhling lau ho le, Chinam miten keima thusah le thutah kaphondoh ho. Adeh in kachanu Pantil in. Hiche thu chu kei angsunga hung lhut hel in ahi. Ana ngaipha uvin. Nangho bou milim ho ho. Apam a kona thil hoi nadei uvin. Asunga thil pha nakeng pouve. Apolang a bou hoi le vah nadei uvin. Asung langa nangho chihna bouvin nakitol tauve. Ana ngaipha uvin. Kei dinga Joshua chu ipi hija? Kei dinga Gideon chu koi hija? Kei dinga ka angsunga um kachate khat ahi bouvin. Kei dingin Gideon jong chu Joshua tileng alom mo pon. Kei dingin Joshua chu Gideon ti jongle ahithei je. Ajeh chu hiche nangho min, minvo le minput chu kei dingin imacha ahipon. Keiman asunggil a, keima thutahpa le kathupehpa chu keiman kakhohsah ahi. Tunin nangho hichun hethem pouve. Vo milim ho, apam a nadih uvin, asunga vang nadih pouve. Ajeh chu nangho gel bangin, apam a, abahpa le akilompa chu nangho ahin, hinlah asunga adihtah le atahpa chu aumpoi. Ajeh chu keiman Abraham jong chu Mosi tin kakou thei jin. Mosi jong Abraham tin kakhel thei je. Ajeh chu kei dingin amaho lhagao va kathu anit pau le kacha ahina pau, kathu anit pau chu keiman kakhohsah ahi bouve. Tunin nangho, vo milim ho, apo a nadih uvin, asunga vang kathutah chu naja tapouve. Ajeh chu polam jemhoi le apo a abahpa chu nangho hina ahi. Keia thutahpa asunga thudih chu nanghon namu thei tapouve. Tunin nangho vang, apo a abahpa chu nakilhen diu ham? Asunga keima thutahpa chu nakilhen diu ham? Ajeh chu keima atah kahi. Keiman thutah bou kahoupi ding nahi bouve. Ajeh chu nanghon, hiche apo a jemhoipa, apo a abahpa a kon chun thutah keima neikilhen tah jiuvin. Keiman thutah a kapui a kahoupi jing ding nahi tauve. Ajeh chu keima eiho ding chun, ajeh chu keima eiho ding chun akilom le bolthu le alim meimei a keima eiho ding toh ahipon. Hiche chu keima dinga kilah umtah ahipouve. Keima eiho ding chun thutah le lhagao a eiho ding ahi. Tunin kachate ho nahon ngaipha uvin, hiche polam jempa chu nahon pailha uvin, asunga thutah pa kei a chun kivon jo uvin. Kati lou le polam jema chu melmapa Diabol nachunga pansauva tahsanna kona napullha diu ahi. Ahin, napau keima thutah bou chon kahi, thutah bou kadei e. Nangho kachate dinga, hiche thutah bou chu keiman kadei ahi. Nangho min sah le min put min kou a keiman kaboipi pon. Thutah a lhagao a ngailutna kapuinau le tonsot a lhagao hinna nanei diu chu keiman kakhohsah le kaboipi ahibouve. Keiman vannoi dinga kape, hiche kathua kahoupi nau. Hiche vannoi a dinga kapeh kathua jong hin, hiche sunga nangho min le min put ho a keiman nangho kavil a kahuh a kalhatdoh nahipon. Hichea keima thutah le keima hinna thua bou chu keiman kavil uva, kalhatdoh uva, hiche kathu bou chu keiman kakhohsah ahi. Temin, ana ngaipha uvin. Atahsan lou ho le keima thupeh, tahsan lou le taitom ho keiman kahoupi na. Mark bung 7, Mark 7, 6, 9, nasim lhau ngai. Nasim lhau ngai. Mark bung 7, chang 6 a pat chang 9. Aman ajah uva, Mi phaten, nangho thudol hi Isaiah in kitoh chetna gaothu asei a, hitia kisun ahi. Hiche nam mite hin akamsung uvin eijabol un, alungthim u la keiya konin agamla lheh jenge. Athuhil u jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu Pathen thupeh napei un, mihem chondan joh nanit uvin ahi, ati. Hiti jong hin ajah uva, Pathen thupeh phatah in napei un, nachondan u joh nitna ding nangaito ve ong. Simthah kit ngai. Mark bung 7, chang 6 a pat chang 9. Aman ajah uva, Mi phaten, nangho thudol hi Isaiah in kitoh chetna gaothu asei a, hitia kisun ahi. Hiche nam mite hin akamsung uvin eijabol un, alungthim u la keiya konin agamla lheh jenge. Athuhil u jong mihem thupeh jeng ahil jeh un, eihou u jong hi mohseh ahi, tia asei chu Pathen thupeh napei un, mihem chondan joh nanit uvin ahi, ati. Hiti jong hin ajah uva, Pathen thupeh phatah in napei un, nachondan u joh nitna dinga nangaito ve ong. Hiche thu hi ve ve. Nangho mihem lungput in hiche tahsa kajah mipa in asem thu a, ahol thu a, asei ahi, ati ve. Ve uvin tunin keiman sei nge. Hiche tahsa kajah mipa hiche chu alhen a. Ama mihem lungthim a hiche chu alhen doh ahi ngei ngei le, hiche lai mun a hi thou lou ding ahi. Ahi, hiche lai mun a hi athou ahile chun, keima hingjing phat chungnung na Pathen u thilgon le natoh le vilna hi ding ahi, ti hi keiman kathupeh ahi. Hiche nahon natah le hem he tauvin ati. Hiche mun a kon a hetho a, apha a le, keima hingjing phat chungnung na Pathen u ahi kati. Hiche lai mun hi atho louva, alut den le, keima kahi lou ding ahi. Keima kikepna ahi. Hiche hin keima kahi, kahi lou nahon neimu chen tauvin ati. Ahin, vo mi lungtah ho, iti chan a napan nalai diu ham? Nakeng koma dingin nasut uva, hiche nathoh uva, anat hena sasa thoh a pang ho nahi bouve. Ahin keiman nangho sum a thah dinga keima hung hileng, Keiman kavil namal a sangin, nagalmiteu khut a kapeh talou diu ham? Keiman nangho kasuhtupna le nanam u hi keima nam tia kamin vona dinga, keiman kasuhtupna ding le katundohna dinga, tunjohna dinga, keiman nagalmiteu khut a pelouva, nagalmiteu kasuhnoh phah peh a, nagalmiteu a kona keiman kahuhdoh joh nahi bouve. Tunin nahon hiche lai nikho chu nahei kit tauve. Ichan hijongleu chun napao keiman kangailutna hi adai thei pon. Hiche lai nikho a napoisat nau le nakiheina lang lang uva, thil nasuhdong lai nikho chu nahon nasumil kit tauve. Tun hinkho nom le juhing vahing hamna le twiching lonna muna keiman kakoi uva. Damheucha kakoi phat uvin, hiche lai nikho a keiman kapuina chu nasumil uvin keiman neidou kit tauve. Ahin veuvin. Tahsa a kalhan nahi lou jeh uvin, lhagao a kalhan nahi joh jeh uvin, tahsa a kalhan, tahsa a kalhunsah kanamte kabolna bangin nabol pouving kati. Ajeh chu lhagao a kalhan kamite kachate nahi jeh uvin. Ahin lhagao a keima aw najah lou vang chun, keima tailou thutah hinna le lampi adang aumpoi. Ajeh chu nanghon hiche tahsa chihna a, natahsa lungput ho chu hiche khang chu hitalouvin, keiman lhagao a kavilna le kangailutna, kadeilhen, lhagao a kangailutna, kavilna, kalhen khang kiti ding ahi tapouve tia keiman kaphondohsa hitalou ham? Hiche ka aw jong najauvin naheuvin. Keima thutah a naum lou jeh u le, keima lhagao a naum lou jeh uva, hiche najah pau chu tunia ahung lhun phat na natahsan thei lou ahi bouve. Ajeh chu keima lhagao a hinga, keima lhagao a hinga, keima thutah a chon hileu chun, tunia lhagao a kahung vil nau hi nanghon nahetthem thei diu ahi. Tunin nangho, hiche apu a nahin nau le, tahsa a nahin nau le, polam a nachena pau chun keima neimu thei tapouvin. Ajeh chu keima thutah le lhagao a hing kahi jeh in, nanghon apolam jem le nangho mihing chihna pa nangaisang jouvin, apolam le milim ho lunglutna, polam jem vosahna nahin tah jeh u chun, keima thutah le lhagao a kavilna pau nahethem thei tapouve. Veuvin. Keiman Abraham chu tahsanna vanga kalhen ahi. Mosi jong tahsanna vanga kamite pui dinga keiman kalhen ahi. David jong tahsanna vanga kamite chunga lenga vaipo dinga keiman kalhen ahi. Tunin tahsanna tailouvin nanghon jong ka-ol ja thei pouvin nate. Ajeh chu nanghon hiche vannoi dinga kapeh kathua, hiche kavilna nikho apang poi natiuvin. Keima thutah le lhagao a naum talou jeh uvin, nangho mihem tahsa lunggel chihna joh nakisan tah jeh uvin, hiche thutah a lhagao a keima vilna pa nakisan thei tapouve. Ahin che ngai uvin. Nangho, keiman, nanghon tunin keiman, keima lhacha tin kouvin lheng te hijongle, nangho keima navelin kou kit tapon tin. Ajeh chu ven, kamipa, kasohpa Elijah, Keiman Pathen lou, kacha Elijah. Keima chang bou. Nacha themgao hung kahitai tia thomhao tah a um laijin, ama hetlouvin, keima themgao kanacha kamanchah. Asang asom aja keiman kakoipeh e tia kana phonpeh bangin, tunin jong kanacha tia kamin bol le nangho kakou talou ding. Nangho kanacha tin kou dang ding, min bol hijongle keiman. Chulai muna nangho kanacha tin kou te hijongle, kanacha asang asom in keiman kakithandoh tan, keiman kakoi tai. Nangho phat khat in keima mina thao kinu nahi jeh uvin, keiman phat kana peh in, keiman kapai ding pon, napai pouving kating. Keima mina hichu hun khat in napai ulen. Hiche nangho dia naman phat diu chu keiman kaphal lou jeh in, hiche phat chu keiman kapeh ahi. Ahin tun keiman pe tapong kate. Hiche phat chu aum tapoi. Hiche phat chu keiman kakoi tapon. Ajeh chu keiman nangho kalhacha, nangho kacha, ti kou te hijongleng, keiman nangho thakhel a, asang som, asang ja keiman kakilhendoh tai. Tunin nangho jeh in keiman nana mopui kating, tung pong kating. Keima eitahsan ho le, keima lhacha, keima tahsan a natong ho jal a bou keiman katun ding ahi bouve. Nangho dinga phat kakoi hi chu kipel tai. Ajeh chu nangho kangahna ding nikho, ichan kangahna ngai ding ham? Ngailutna bou nangho kakou ahi. Nangho, hiche dohkhang chunga tou, kathupeh ja a, hiche dohkhang chunga tou ho sanga kangaithupina ding jong ipi um chu nei uvem? Ajeh chu, ken kalhen chu kalhen ahi. Kapai chu kapai ding in ahi. Tuni nangho kami Israel mite kamin bon ale, keiman kalhan lona jong. Kami Israel te jong tahsan vanga, kamipa Abraham vanga, kakoudoh a kapui ahile, nangho, keima eitahsan mi hijatpi jal a ipi dinga, nangho nam katun lou ding ham? Keima tahsan jal a lou katun ding ahi bouve. Vo lungput pua, polam hoina le vahna ve a dei ho. Vo lungput pua milim ho ho. Keima nangho kakou chom ding le, nangho kalhacha tia kangaisang chom ding ipi um chom am? Mi khat chu tahsan vanga keima eikisan a, keima eitahsan ta ahile, ama chu tahsan kibahpi ho jouse toh kibanga keiman kasemsa ahi. Nangho mihem lunggel pua, nachehnau le nahetna vang uvin keiman poisang pong kating. Tahsanna kibang tah a kakoi keima chate nahi bouve. Hijeh chun kei ding lhacha chom ponte. Keima tahsanna eitahsan chan chun keima lhacha le kacha kiti ding ahi. Nangho mihem lungput a lhacha nakiminvo nau chu, nangho chu chu nanopsatpi tauvin. Hichu neng le thunei tah bangin nakigelpi uvin. Vele hiche nachehnauva chun, hiche vaihom nomna lungput napu tauvin. Hijeh chun keima eitahsan a meithai khat jong chu phat nape nom tapouvin. Nangho mihem lungput a ching kisa a, he kisa pa joh a chun phat nakipe tauvin. Ahi, ngai uvin. Vo milim ho ho. Keima Pakai na Pathen u kiti hi apolang velouva, lungsung lang vea na Pathen u kahi bouve. Veuvin, nangho kingaisan jeh in tunin keima angsung nei bel thei tapouve. Veuvin, hiche nathuhil u le, hiche natahsa uva nachenau, hiche nalah napau chu mihem hilou ham? Hiche themna le hetna nalah napau chu mihem a kon hilou ham? Veuvin, keiman vannoi dinga thu kapeh hi, aneopen jong, aneopen in jong ahet thei ding le alenpen in jong ahet thei a, amu thei a, asim thei dinga, hiche mihem chihna lut lou dinga, nangho mihem chihna le hetna holbe lou dinga keiman kapeh kathu ahi bouve. Chule nangho aneopen jong ajah a, hinna anei theina ding le alenpen jong amu a sim thei a hinna nei theina dinga keiman kapeh thuchang ahi bouve. Tunin napau keima hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, nahin vilpau keima hi alhem ahi neitiuvin, ahin nangho alhem a kona nakajil jou chu nakisom tauve. Ajeh chu keiman thu kapeh kiti hi thuchang khat jenga jong kikhel pontin, la jong kiladoh thei pontin, hap jong kihap be thei lou ding ahi. Tunin lhagao a nahoupi pau napau keima thutah a kahoupi na, iman nagel pouvin, nangho mihem a nasem thu le najil thu, hiche mihem a kona hung kondoh a chun keima neilou tauvin, keima napau kiti hi thutah kahi. Kathu chu chang khat jong kikhel thei pontin, kihap thei pontin, la jong kiladoh be thei lou ding ahi. Tuni hiche thu a najilsah uva nahap behsah u chu koi hijam? Tunin nahon nahap be uvin, tunin nahon nahet be uvin. Hiche tunin nangho mihem a kona semthu le hapbe a chun nadin phat uvin, keiman thutah le lhagao a kakamchang khat cha jong kipel louva thutah a kahoupi nahi. Hiche nasang thei tapouve. Keiman thutah a kahoupi na joh hi. Nahap be ve natiuvin, nahon nakihap thu, mihem chihna pa, hiche chu nahon nakihap thu le kathutah chu ahina banga seidoh talouvin, hiche nakihap be thu pa joh chu, hiche chu nangho joh nahinau hilou ham? Keima atheng kahin, athenga kavilna, kathu, thutah nadou uvin, kathenna ho nasuboh gam tauve. Veuvin, hiche thutah chu keiho apa hi atah ahi natiuvin. Hichu mihem a kona chin alah be pau chu, hiche chu hilou ham? Hiche chu ham nakisonpiu, hiche chu nakisonpiu hilou ham? Tuni, keima, atah kahi, kathu hi, kihap be pon tin, kiladoh pon tin, chang khat jong kikhel thei ponte. Ajeh chu keima atah kahi. Keiman thutah bou kadei e. Tuni nangho hetna pa vang chu Hichea chu keima mite le kakelngoi hon atol phat uvin. Hiche thutah chu napuimang gam u hitan. Ajeh chu keima nacha nahi nauva nakisonna diu ipi um am? Thao, kanu nahina jal uva nakisonna diu ipi um am? Hiche thao nu chu ipi jal? Thacha nahi nakiminvona chu ipi jal ham? Keima napau. Hiche kathu le lhagao a kathutah. Kathupi bou chu thupi lou ham? Chuna ho mihem chihna najil thu uva chu, hiche chu asang jo nakoi uvin. O nangho, gol lungput pu ho. Keiman nangho kabe pon. Apu kabe pon. Apam lam kabe pon. Keiman lungsung lam kabe thei pouve. Nangho nakidihsah nau le nakihetsah nauva, nangho mihem lungput a nakisonna pauva, hiche jeh a chu pailhah nahi tauvin, keima kadonhan chunga, keima thutah le thuthem le ka-o ja ho hi tuni nangho khel in thao kanu tai. Ajeh chu thao kinu kana cha nahi nauva, lentah a nakigel nauva kona, keima thutah lhagao a kavilna, douna nanei tauvin, nangho chihna nakisong tauvin, tunin hiche dokhang a tou meithai cha hijongle, keima eitahsan ho chunga keiman kalhagao kakoi ahitai. Kalhachanu hin sol un. Tuni nangma nadinmun a keiman kana koisah. Hiche nangma nachunga nadinmun le natoh ding dol chu tun natoh pan angaitai. Keiman nachunga hiche tenggol kakoi chu, hiche thaneina, lhagao, lhagao a thao nanu nading nikho chu tu pat tah ahitai. Tun nangma natin natoh ngai. Tun nangma kamanse kalhacha ho, thao nu ding ho, nangin Toh kilhon tan. Ka lhachapa thao mu ding ahi. Ka lhacha ding nangin puikhom tan. Amen. Amen. Hallelujah. Ajeh chu keiman nachunga kakoi thil hi aloupi e. Tunin kachang alhem ho chu lhehtan le pailhah phat ahitan, velin thutah le atah lhen phat ahitai. Tun nangin abonchauvin, abonchauvin, abonchauvin sathao notan. jouse chun Pathen amu ahi. Hiche Pathen sathao kou ahi. Amen. Sathao kou khom jouse. Ana tou tauvin, ana tou tauvin. Hallelujah. Praise the Lord. Alopi mai se. Oh, hallelujah. Pathen ana kou khom jouse. Tuna pa ka kile, tuna pa ka kile. Tunia ma teng sathao inu e, loupi e. Tia tou lam ni na la tou ho jong. Ati ku jouse Pathen sathao na ngai tai. Oh, Jesus. Mama Evangelist mo ta. Praise the Lord. Tun natouna mun cheh a tou lang. Nangho hiche tahsa kamu manchah pa. Mosi banga kamanchah. Mosi thaneina kape. Hiche kona konin natong ahi jongleu chun, keima lungsung lam ve napa ve. Keiman kamusoh nai. Nakigot nauva chu keiman katoh kha nahi tauve. Ahi tun. Keiman hiche lai mun thenga dinga kalhendoh ding mi ni. Ahin na pumpia kigong mi ni aume. Chuteni chu nangma hung dingdoh uvin. Mun gamla a konin tou jouvin. Mun gamla a kona tou jong aume. Akigon aume. Insol uvin. Agamla a tou akigon jong naume. Insol uvin hung hen. Ahin na pumpi a kigotna nei. Mi khat um nalai e. Ahin na pumpia kigong. Tun nangman. Nangin natoh ding chu natoh tan. Nahi su. Tun chi thei ta mente. Tun nangho atahsan ho kahoupina, kathua Philippi 4:16 nasim kha u ngai. Philippi bung 4, chang 1 na pat 16. Hiche jeh chun kasopi ngaitah le deitahte, kakipana le kalallukhuh ho, hibang tah hin ngaitahte, Pakai hinkhon dingdet jing uvin. Euodia le Syntyche chu Pakai jal a kihoutoh dinga deichom tah a kangeh ahi lhon e. Ahi, kanamkol jon phutkhompi ginchat umtah nang jong kangeh nahi. Hiche numei ho hi kithopin, ajeh chu amaho ahiuvin, Clement ahin, adang dang katohkhompi chengsen, kipana thupha thudol a hatah a eitohkhompiu ahin, hinna lekhabu sung hicheng min hi aumtai. Pakai chunga kipah jingun, tikit leuvinge, kipah un. Nachonnem u chu mihem jouse hi het hihen. Pakai ahung naiye, imacha lungkhamna nei hih helun. Ahin imalam jousea taona le thumna mangin, thangvah toh thu nathum jouseu Pathen hetsah uvin. Chuteng hetna jouse khohkhel soh Pathen a hung kon chamnan Christa Jesu toh nahinkhomnauva nalungthim u le nalunggel jouseu ahonbit ding ahi. Sopite, tukalsen vang ipi hile, thutah dia kilom pen, jathei dol tah, adih dia ginchat pen, thengpen dia kilom, santhei dol tah, thucheng ngei pen ipi hile, phatna dia lom auma, pachat thei aumle, hitiho hi gelthem uvin. Chule keiya kona nakihil uva, nalahsau, najahsau, chule namusau chengse chu nanghon jong bol uvin. Chuteng chamkonna Pathen in naumpi jing diu ahi. Hiti nunga kaphatna ding nahin thah bol kit leu hi Pakai chunga hapan kakipah lheh jenge. Nagot jing sau vang ahinan, phat kituh kong namu lou jeh u ahi. Kalhahsam man a kasei ahipoi. Ajeh chu keima hi kahi bang bep a lunglhai a um ji kihilthemsa kahitai. Vaichat a um ji kahen, ning jeng jung a um ji jong kahe. Ima jouse le ijakai a oiva set a um ji le gilkel tah a um ji, ninglhing set le vaichat a um ji, thuguh kiti, thuguh kihithemsa kahitai. Eihahsahpa Christa vanga ijakai bolthei kahi. Ahinla kagenthei pettah a neikithopiu hi nabol tha lheh ui. Kipana thupha kipattil Macedonia kadalhah chun nangho tilou houbung koimacha peh le lah thudol a eikithopi lou ji Philippi mi nanghon nahet u ahi. Ajeh chu Thessalonica khoa kaum pet jeng jong chun kangaichat hunam avel vel in neihin thot uve. Sim be ngai. Chang 17 pan jom in. Thilpeh chu kadei man ahipoi. Nangho dinga aga aphun ding joh chu kadei joh ahibouve. Ijakai neipeh nau lekha hiche hi ahin, kaning lhingin nangho a kona santhei dol tah, kilhaina tobang thilpeh gimnamtui Pathen lungdei lamtah chu kamun, kanei bulhing set tai. Nangho jong ka Pathen in eihou dungjuiyin, ahou dungjuiyin, loupina Jesu Christa hinkho nangaichat chem u subulhit nante. I Pau Pathen chu tonsot, tonsot geiyin loupi jing hen. Amen. Christa Jesu hinkhoa hing mi theng jouse. Nangho tahsan ho, nangho kikah a, Nangho le nangho kikah a, hitia kipoudoh khalkhal a, achunga khut kingap a, thao kinu khalkhal tia lungput a, lunggel a, ngaito jong na um uvin. Ijakai, natouna mun cheh uva, naumna mun cheh uva, musoh le hesoh, nalungsung u musoh, hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega Pathen, namusoh keima, keima kahi, naumna muna, nakigotna le nalungsung keiman kahe nai. Nakigotna dungjui tah keiman kamanchah ding nahi. Keima kona thao kinu ho jong chu ahinan. Ahin keiman kibang tah a. Nakigotna bang bang uva kibang tah a keiman thil kalhunsah ding ahibouve. Ajeh chu keiman nangho hina kave pon, apolam kave pon. Keiman nangho hin kave pon. Lungsung lam ve napau keiman nalungsung u kavet nahi. Tun nangho chunga jong hiche chu alhungsa ahitai. Daniel 6. Nasim lhau ngai e. Daniel bung 6. Darius hin agamsung pumpia vaihom din gamvaipo 120 pansah agoi. Hiche chunga hin gamvaipote toh ji thil ding chule lengpa deibol din Daniel le midang ni alhenge. Natoh ji thiltoh a pang ni le gamvaipo ho sanga Daniel thilbol themjohna akilange. Toh ji athip behseh jeh hin lengpan lenggam pumpia natoh dol vetup dia koi din agel tai. Chuphat in toh ji thiltoh dang teni le gamvaipo hon gamsunga Daniel vaihomna athemmona khat holdoh agouvin, mu la amudoh jou pouve. Ajeh chu Daniel hi son umtah thil dihmo bol lou, lepche lou ahi. Adang ho khat le khat akihouvun, ahou thudol tilouvin, thil dang imacha a Daniel themmona kiholdoh ponte akitiuve. Hiti hin lengpa kimutopin acheuvin ajah a, Vo lengpa Darius, hingsot in lengpa, nalenggam sunga vaibol keiho kabonchauvin natoh jeh hil teni ahin, gamvaipo ho kahiuvin, chule gamvaipo ho thumop ho geiyin, lengpan dan khat nasemdoh a, khohtah a neijuisah diuvin kakinopto tauve. Lengpa kom tilouva, ni 30 sunga koiman pathente kom hihen, mihem kom hijongle, thum le ngeh aneilou hel na din dan semin. Hiche dan sukeh penpen chu sakei dimset khoa kilehlut jeng hen. Hijeh chun lengpan hiche dan hi semin lang kikhuthenna bolkhumin kimang jing hen. Mide mite le Persia mite dan khel theilouvin umdoh le katiuve, tin aseiuve. Adan asemun Darius lengpan kikhuthenna abolkhum tai. Hiche dan chu lengpan kikhuthenna abolkhum ahet phat in Daniel in lama achen, a indan chungnunga chun Jerusalem lam bangkot phabep ahonge. Hiche bangkot khat koma hin abol ngai bang bangin ahongdoh in, abohkhup in, nikhat sungin Pathen henga thumvei ataove. Pathen henga atao hi Daniel melmaten achinglhiuvin, Daniel hehse din lengpa henga ache tauve. Lengpa jah a, Vo lengpa, ni 30 sunga hi nang kom tilou, pathente kom hihen, mihem kom hijongle, koima taona anei theilou ding, abol penpen sakei dimset khu sunga lelut dinga thupeh khat kikhuthenna nabolkhumsa ahitai, atiuve. Lengpan jong, Ahinai, dan khohtah khat, dan khohtah khelmo hel, Medi mite le Persia mite dana kisemdoh ahi, ati. Chuphat in amahon lengpa jah a, Juda gama hung kon sohchang Daniel khun lengpa anahsah pon, nidan semsa jong ajuipoi, nadan semsa jong ajuipoi. Niseh in thumvei vei atao jing bouve, atiuve. Hiche hi ajah phat in lengpa alunggim lheh jengin, Daniel huhdohna ding lampi hahholin ahol tai. Nilhung helin angaiton, miho chu lengpa henga ahung kit un ajah a, Vo lengpa, nahet bangin lengpa kikhuthenna sa, Medi mite le Persia mite dan khatcha jong kikhel ngailou ahi, atiuve. Hijeh chun Daniel matna sakei dimset khu sunga lelut din lengpan thu atan tai. Aman Daniel jah a, Kitahtah a akin nabol jing Pathen in nahuhdoh tengteng hen, ati. Koiman Daniel ahuhdoh theilou helna ding khu kot chu songtumin asengun, lengpan aleng mohol anamkhumin, amilen amilalten jong mohol anamkhum uve. Lengpa lengin pia ahung kilen, neh le chah imacha tatlou hel, jan khovah imumon aumtai. Jingkah khovah lhah in lengpa kokhuh lam adel jelin, kokhuh aphah phah in, ngaikham louvin, Vo Daniel, hingjing Pathen lhacha, kitahtah a akin nabol jing Pathen chun, sakei hoa kona nahuhdoh hinam, ati. Daniel in agah houvin, Vo lengpa, hingsot in, Pathen in avantilte sakeite kam ahung sipsah in, eisuse pouve. Nang adih louva kabol lou jeh a themmona bei kahi ahet jal in, ahet jal a Pathen in hitia chu abol ahi, lengpa, ati. Lengpa kipah behseh jengin, kokhuh sunga kona Daniel kaidoh loi din thu apetai. Akaidoh un, Pathen atahsan jal a Daniel imacha atilou amudoh tauve. Hichun Daniel hehse chengse mat din lengpan thu apen. Amatdoh phat un ajite achate chengseu khumin sakei dimset kokhuh sunga alehlut soh tauve. Kokhuh toh agei masang uvin sakeiten amantan un agu achang achipgoi jeng uve. Chuphat in Darius lengpan mitin vaipi le chitin namtin pao tai. Tun Vevin. Dana na lhatsah got uva, dana na hentong got uva, dana na paimang got chu koi ham? Tuni hiche kamipa Daniel in, mihem mai velouva, hiche lei leng ho velouva, keima lam bou ngat a, keima eivahchoi a, keima eithangvah na a, tuni Ama in dana tao jingin, nahon veuvin, achunga molphona ipi kakoipeh am? Hiche dan tun, hiche dan sem ho le, hiche dan pua, amaho hetna sem ho chu, amaho sem kakhuh ma a, kilhut uvin tin, nangho vang, nalengbit diuva, keima kavantil kasolpeh nai tauve. Veuvin, hiche tahsan a, ka angsunga, hiche dan thu a chun nangho nachon pouvin. Ajeh chu hingjing hatchungnung na Pathen u keima chu neihe uvin, keima chu neimuchen uvin. Mihem lungthim le dan thu chu khohsah louvin, keima thupeh joh chu nakhohsah uvin. Hiche jeh chun, hiche dan ho chun nachung uva thu nei ponte. Ajeh chu hiche dan ho chu, hiche dan ho aphudoh bangin asem ho chunga chu jon tin. Ahin keiman vang nangho ngailutna kapui ding nahi bouve. Kakoma kamipa Daniel in thumvei taona aman jing bangin, nangho jong ka anga mi mai ve louvin, mi mai bohkhup louvin, keima anga nidan tina thumvei nahung tao jing u keiman kahetai. Hijeh chun, hiche dan thu a chun o pouvin atin, kei a kona ngailutna a chamlhat ding joh nahi tauve. Ajeh chu, mihem mai a kon le mihem a kipelut chan chu molpho intin, ahin, keima eitahsan a, keima thupeh banga, keima thupeh bou nin ho chu, khohsah ho chu, keima kahoina ma, ahahsat ni teng jongle, keima ama bengbit ding le akithopi dinga, keima kavantil kasolpeh ahitai. Hijeh chun nangho lungkham hih uvin, Daniel chu keima ama ahina jeh a, keiman ama ahina jeh a, adihna jenga, aphatna jenga, keiman kahuhdoh ahipon. Milim semthu le, doithu le, mihem maiya kun louva, keima maiya, Keima thupeh. Anina, keima maiya kun jo jeh a, keiman kahoidoh ahibouve. Atahsan ho dinga nanampi uva keiman kahoidoh na thua kahoupi nau. Sam 30 nasim lhah u ngai e. Sam 30. Nei huhhinga kamelmate nei kichepna sah lou jeh in, nangma kabahjui e Pakai. O Pakai ka Pathen, nei panpi din kataovin, nangin nei damsah tai. Noimi gama nei sol tapon, thikhol a lut kon kahitan, nangin nei hinsah kit tai. Pakai vahchoi la sauvin, amithengte jousen, amithengpa thilbol gel jingun, ama thangvah jing uvin, alunghan phat chomcha bou, aphatna hinkho lhum keiya ahi, kana jan khat kal hilou, kipana jing nikho asoh ji tai. Lungmong tah in kaumin, iman eijou ponte kati. Kei dinna phai Pakai, molsang bangin kadin kulpi nahi. Kei dia molsang banga kadin kulpi nahi. Kei dia nakisel mang ding kakichan katijai. Kahin kouve Pakai, napanpi kangaiye. Thileng nang dia iphachom a, thikhol lut leng inakan em? Mithin navahchoi a, nakitah jeh aphonjal thei diu ham? Nei houvin Pakai, nei khoton, nei panpin, O Pakai, kati. Kagimna kon kipah in nei lamsah tan, kagimna kon kipah in nei lamsah tan, kagimna pon silkhel in kipana nei tip tai. Hijeh chun umthim louvin navahchoi la sange. Pakai, nangma ka Pathen nahin, iti in thangvah tange. Tun nangho dia kakoi thuguh naja tauve. Kadinpina le kathao kanu tauve. Tun alhem ho chu kasat lhan. Atah chu kaphang dingin. Tun alhem chengse chu ga neilou ding keiman kasat mang tan. Tun atah bou chu. Tun nangho kadokhang a tou ho, kachate ho hi nahiuve. Ahi, tuni nakipa nau hi beipon tin, atonsotna kipana, keia kona hinna le hintui theng chu ahi. Tunin nangho natu nachao khanga hiche phattheina hi long intin, hiche chun natu nachate uvin ahin don uva, hiche vannoi mite sanga chihna, thepna, hetna, haona, Hiche khel sanga jong chu mel langdamna, mel hoina, mel hoina jong kapeh be ding ahi. Hiche vannoi mite, vannoi mite sangin kidanna, nangho chi le mel a kona, nangho hi nahiuve ti ahin het thei jing ding ahiuve. Na mel a kona jong chihna, lamdamna, hettheina kakoipeh ding ahi. Ahin, hiche vannoi mite, vannoi mite chonna vang chon hih uvin. Ajeh chu amahon lampiu anei pouvin, hoilai che ding ham ti akihet pouvin, hoilai kadin ham ti akihet pouvin, hoilai kalhun ding ham ti akihet pouve. Ajeh chu muthima um ahiuve. Nangho vang khovah a vahchate nahitauve. Nadinna mun nakihet uvin, nachena ding nakihet uvin, nalhunna ding u jong nakihet tauve. Amaho chon a chon hih uvin. Keiman nahounau, nathipnau, nachehnau, nahetnau, hiche keu hilouvin, namel uva jong lamdamna, hiche vannoi mite a kona melchom naputnau, namel hoinau a kona natu nachate uva kahin koi ding ahi. Ajeh chu hiche mel hoina jong hi keima a kona phattheina ahi. Tun veuvin, tahsa kadan, kamite bon amel uva namdangte hetthei jeng dinga kakoi le, nangho lhagaova kachate ibola kakoi na ding ham? Nangho hin amaho sangin ale thuma hoijo le chingjo in keima kasem ding nahiuve. Ahin, hiche chu keima thupeh ho hi nasuhmil lou u ngai. Ajeh chu nangho keima cha uva a kivon a chate nahitauve. Vannoi mite muthima vahvei ho chate bangin nachon lou diu ahi. Ahin veuvin, naphattheinau hi tun abonin lungkhum sah le nanghon nangolpi uva, namathah kit diu keiman kamun. Ajeh chu hiche vannoi muthim vaipo hon, hiche vannoi muthim vaipopa nalung u ahih manga, keima lungdei nasodoh lou diu chu keiman kamun ahi. Napohkham diu le najo ding chau Keiman kalonsah in, ahi, abangse chu keiman thanei hattah mai kalen, nachan thei in cheh uvin, aphat phat cha achan thei ding dol chan a nahoppi diuvin, aman nachoipi uve. Ahin, keima sumilna ding le keima lunghi louva nachonna diuvin, keiman kapeh hipon, keima angsunga vannoi miten lamdang sahel a navetton theina diuva, keiman kapeh joh nahiuve. Veuvin. O. Hiche lai phat na hung chang ding natu nachate sanguvin, tuni kaphattheina, Lhagao a ka-o ja a, kahoupina o ja a, nakul tah a ja ho hi mi hampha nahiuve. Ajeh chu Israel chu Jacob vang hipon, Isaac vang hipon, Abraham vang ahibouve. Ajeh chu Jacob a kathulhung le kathutepna kakoi hipon. Apu, apau, Abraham a kona keiman kitepna kanei ahibouve. Abraham a kakitepna bangin tunia kadohkhang a tou kachate nangho chunga kakitepna hi natu nachaten phattheina ahin chan diu ahi. Tunia hiche kaphattheina hung chang ding natu nachateu sangin kei dingin nangho hi nalu jo uve. Ajeh chu Israel chu Jacob vang kalhen hilouvin, kamipa Abraham vanga kalhen ahibouve. Tunin natu nachateu jong amaho dinga phattheina kalhunsah ding le kachansah ding hi amaho vang ahipon. Nangho atahsan ho, tunia kadohkhang a tou ho jal ahibouve. Kipah uvin. Ajeh chu, hiche naphattheina ho chu mai kalen, aphatcha a nahin chansah, nahin lonsah diu ahi. Ajeh chu, tunin nangho khut a koi leng, nakisuhmang uva, melmapan nachudoh diu chu keiman kamun. Athanei hat jo, achudoh theilou ding. Ama sanga thanei jo Michael khut a keiman kakoi ahi. Tun jong alou pan tai. Veuvin, tunin nangho keima achang najah uva, kavilna nalungheipi uva, keima a kipana nanei u hi, iti hamphatna hampha nahi tauvem. Veuvin, namelmateu lungjinna le hoisahna le lungdonna jenga bou hinkho amang uvin, ahin nangho hin kadei hen, kacha nahinau photchetna nahiuve. Amaho lung kipah ti um pon tin, vevin, kalheh ding ahi, tuni natu nachauvin, hiche namelmateu le vannoi mite hi soh le thunoiya ahin bol diu ahi. Ahin, hoiya kona phattheina hi hung kon ham ti sumil hih uvin. Hoilaiya hiche phattheina hi kakilah ham ti jong sumil hih uvin. Hoilai muna Hatchungnung Pathen in kaphatthei channa diuva mun thenga eilhenpeh a, eipeh lou ham ti hiche mun jong sumil hih uvin. Ajeh chu hiche naphattheinau kiphondohna le hiche nangho kalhenna mun theng, hiche jong hi nasuhmil lou diu ahi. Ajeh chu hiche mun thenga bouva hi nanam u phattheina le nangho kavilna le nanghon keima o najah nauva namanna mun u ahiuve. Tun kamiten, tahsa kalhenten, alungin ka Pathen u in geldoh pan tauvin. O, mi hampha nahiuve. Amaho in eisat masang un, amaho chan masangin keia kona phattheina chu nahon nakisan doh tauve. Ahin, keiman kalhensa ahi jeh uvin, keiman amaho kavil kit ding ahi. Ahin, hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, amahon alung uvin, Elohim, El Shaddai, Jehovah, tin hin geldoh uvin, hin kou pan tauve. Ahin, nangho vang Hatchungnung Pathen, hingjing Hatchungnung na Pathen u, keima thisan a hung lhatdoh pa, keima Lhagao Theng, keima kaumpi in, kavil in, kaphattheina ho jouse nachung uvin kalhunsah tai. Ahin, kamiten, tahsa kalhen kamiten, Jehovah, El Shaddai, Elohim, tin eikou pan tauve. Ahin, keima nangho vil chai louvin, amaho vil thei pong kate. Ahin, amaho kavil a, amaho anga kakilah nikho chu achaina ni hiding ahi. Ahin, nangho vang cha hina a min vo a nahi tauve. Cha bolu ding le ka lenggam a ka vaihoppi dinga cha a ka vil a ka lhen masat nahiuve. Ahi tahsa a ka lhen ka mite, Elohim, El Shaddai, Jehovah, eikou uve. Ahi, nangho vang Lhagao Theng na Pathen u tin eikou uve. Ahi, chulai muna katoh got, katoh chai ding le keima amaho kavil ding ahi. Ahi, hiche nikho chu achaina ni hi ding ahi. Ahi, hiche chaina, achai ni nikho dinga chu nangho hi keima ka lenggam a, amaho chunga ka vaihoppi dinga ka lhen masat nahiuve. Keiman kasei sai lou ham, ka mipa, na galmite hoiya um hitam, na galmite hoiya um hitam. Akisonnau, akisonpiu, a Pathen u hoiya um hitam. Keima Hatchungnung na Pathen u kiti hi, keima mun thenga aboh um thei ponte, keima umna a atheng lou um thei ponte, keima bou atheng kahi, keima bou Pathen kahi, adang aumpon. Tuni nangho neitu, nahou hingjing na Pathen u hi, Pathen khat seh bou kahi. Keima tailou Pathen dang aumpoi. Nangho vang lungmonna nei tauve. Amen, amen. Huipi hung tin, hiche huipi chu lentah soh intin, go ju tin, hiche go chu gopi lentah soh intin, gil hung tin, hiche gil chu gimnei tah soh intin, hiche thil ho jouse Hatchungnung na Pathen u keima thupeh le keima lunglam hol a chon ahi bouve. Tunin, hiche ho chun nangho amel het uvin, ajeh chu keima nei kisan tah jeh uvin, tunin, namelmateu vang akhang akhang a khang 10 chan a jong mel het talou diu ahi. Hiche huipi hattah nuin pel tapon tin, thil ijakai machan pel tapon te. Ajeh chu keiman kathanna katunna chu, keiman kathilsem jousen jong ahetpi ding ahi. Keiman kahotna chu kathilsem jousen jong ahot ding ahi. Keiman nunao bu sunga Jacob kalhen a Esau kahot thei le, nangho kikah a jong keiman kalhen nam chu kalhen a, keiman kahot chu kahot ding ahi. Tun nang kapipa, in donbut in. Na melmate hoiya um hitam? Akisonpiu, a Pathen hoiya um hitam? Nakichat jeh uva, nangho nakisun nau hi akichat jeh uva, nahin nathal u akichat jeh uva, nalungchang u akichat jeh uva, ahipoi. Hingjing a chungnung Pathen in ahetnam mi chu koima chan amin adou dingin kigongin kipat tahen. Tia hatchungnung na Pathen un akiti, kei a kona hiche kabanti thanei tah Michael in najopeh u ahitai. Tun keima kakitepna thon ponte. Nangho chunga jong kakitepna thon ponte. Vevin. Nam lentah khat keiman katundoh ahin, ahin. Hiche nam lentah katundoh nam khun nahin hol diu ahi. Ajeh chu tahsa a kathan mite jong ama tahsa bangin akigel in, tuni lhagao a kathan nangho jong ama lhagao a hin kigel a, ama hinna peng ama nangho nahin panhu ding ahi. Ajeh chu kahol le, kahol le, kabeh Pathen chun hiche laiya, hiche mite hi hung tipon tin, hiche nam mite hi kei dinga jong kanam mi ahi, hung ti ding ahi. Ajeh chu amaho lungchang a jong keima na katong tan, keiman kangailut chan a, kakhohsah chan a, ngailu ding le khohsah dinga alungchang a, hiche ngailutna le khohsahna chu keiman kakoi ahitai. Ama nam mite angai khoh sanga jong, keiman kathat nam hi, nangho hi nahin ngailut jo diu ahi. Ajeh chu keiman na katoh ding teng le, mihem kamanchah na katoh ahin, keiman nam kathat ding teng le, mi kamanchah kathat ji ahi. Tuni, nangho, ama lungchang a, hiche kakoipi lungchang sanga, nangho a kakoi lungchang hi asang jo e. Ajeh chu, nangho a, hiche lungchang kakoi hi, nangho, keima lungdei a naman nadiu le, keima lungdei a nachon nadiuva, keima lunglam bolna dinga, keiman kapeh lungchang ahin. Vannoi mite lungchang sanga sangjo kapeh ahi. Vemin. Na phatthei nau hi, Michael in. Hong tang e tin, ahin, hiche chu, aphatcha a, hon dingin, keiman kaphatcha ahi. Hichu, Michael in, keiman hom in katin, keiman vepal nange. Ahin, keiman, nangho lah a, tahsanna a, na kisuboi nalai diu, keiman kamu jeh in, kaphal pon, Michael in, tijongle, keiman kamusoh in, lungsung lam vepa hatchungnung Pathen, keiman, nalungthim u kamusoh e, ahin aman vang amusoh pon, ama lungthim a sei ahi. Ahin hiche chu aphatcha a hom ding le hompi dinga keiman kaphalpi ahi joi. Nangho, nalunglhai nau, nakipa nau, keiman kahetpi in, nalei u le nakam uvin, keima thu akichat tapon, nalung uva keima neikosah nauvin, neingainat nau hin, natahsa sang uvin, keima neigelkhoh jo tauve. Hiche chu napau, keima lunglam ahi. Hiche jeh chun, natu nachauvin, vannoi mite sanga kidanna, themna a, hetna a, chihna a, mel a jong hung chang diu ahi. Ahin tunin nanghon, dohkang a kathu ngai ho, kei dingin nalu jo uve. Keiman, hiche hi, nangho a kakitepna ahi. Nangte, nangho sanga, nanghon chihna, hetna, thepna, boltheina, mel a jong na-otcha diuvin, na-otcha diuvin, keiman namdang khatcha koi tapong kate. Nangho, kachate, nangho hi, hetna a, chihna a, thepna a, boltheina a, mel a, na-otcha diuvin, keiman kahin tun ding nahiuve. Ahin, hiche nikho chu keima nei be chetna diu le, keima nei het be chetna diuva, keiman kaphattheina ahi. Hiche chu nanghon, muthim chate, molcha ding keiman kakoi tapon. Muthim chate naolchahna diu keiman themkhat cha kakoi tapon. Nangho jong nahin olchah uva, nangho namaho soh a naman diu joh a, keiman ka koipeh tai. Hichea chun, amaho chonna nachon uva, amaho lungput naput kit uva ahile, hiche phattheina chu nakimansah thei u ahi. Ajeh chu, nangho chah thei ding lam keiman ka koi tapon. Amahon namdangte jouse nahin hotchat jo diuva keiman ka tun nahi tah jeh uvin, nanghon amaho chonna nachon lou ding ahi. Ajeh chu amaho chonna nachon ule, hiche phattheina chu nakimansah thei u ahi. Ahi, hiche phattheina chu natoh jing laiseuva, hingjing hatchungnung na Pathen uvin, namdangte chunga keiman ka tun ding nahiuve. Tun nangho naphattheinau, lhagao a thao kanu tan, chuna chunga nachan u hi, keima lhacha tumin, koima kou pong kating, koima namdet pong kating, sathao nu pong kating, ahin nangho, kanu ho hi, keima ka angsunga atonsotna, ka angsunga sathao kanu chu nahi tauve. Ahi, ka mun thenga kanu nahiuvin, hiche lai mun thenga hi, hiche naphattheinau chu keiman chulai mun thenga hi kahin kondohsah ahitouve. Tun nangho nachung uvin nakipanau, keima kalungheina hi, tun nachung uvin lungmonna le chamna le kipana atonsot in um jing tahen. Hettohsah ding Gabriel keiman kahin sol kit ding ahi. Keiman nada kapouving kating, kaumpi jing ding nahiuve. Keiman si tange. Ana tou, taona beh man kai kikhen le, na tou nalai ve na. Taona kichai nai lou na chi chu, akhum kham lou chu hithei pon. In mai langa hon chi masa ding chi jongle, aban le. Insunga hoi chi, kipa thu le sei nom lou ham Pathen koma na. Thil jang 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 kam ta diu tin thil khat ka ga sei nom in. Ate ba deu nu jing nu ni ti ta to kikhen nai lou to ta diu. Tujan chun, ka imut lou ding ken jong. Ka chate toh kan ko ni lhom a ka kijam ve nai le. Evangelist pu chu nidang a hita chu imu vah lou tujan chun a imu in. Keiho ka hah uvin atam jo le, phat chu imu ka um le. Pung thum le pung li kikai pu lhang an sa. Amazing, amazing ati ajo chun. Ngai uvin, ngai uvin, ha, na bia te na peng, na hung peng khang in. Ken jong ipi dinga tujan ni a lhang na chu ti sa ham kati le, ipi lhang ka sa ham kati. Mi ho ngai uvin, ngai uvin, hallelujah. Akidang e, kidang e, ti na peng e kati. Ama hin, anu kan ken jong thana chin, amen, hallelujah, ti kin in achin. Hiche chun kalungthim a hin kinepna khat chu kanei. Kei chu tahsa hat jep lou jeh chun kanei ki hin imu lou chun kamin, taona jong pang ding chun kakigel pon hijongle. Ajou van vai kon ni kon hin ahung in kigon e. He pa nan hol kit te he ati. Kei chu katho bou bang chun katho thei pon hijongle. Mi jat ham khat in hung taopi uvin. Chua chun tunia hi Pathen in nang mi jouse koma thil khat nahopsah ding ahi. Aloupi ding dan dan chu kangai ngam poi kati. Gao vision hilouvin hiche chu kidang tah Pathen in achate hetsah louva natoh ji lou pa chu. Tujan a chu jan khat um louva kaha khovah kei hi. Ama lhangsap ken kangai. Tuni le vang thil nahop ding mite nangpi a kati. Tunin atahtah chu chu tunin Pathen in thangvah ding. Pathen in tah ahi chule Pathen in amatah in kei eitahsan lou chu Pathen in anom tapon kahi loule hiva hin thou tapon ati kihahse ding louvin amite toh kitepna le muchet theina bol le ti chu tu hapta sunga kataona thupi pen chu ahi. Tunin hiche chan chu akihouto jong kipon kajah jing Pathen kathangvah. Tuni hin tua jong hi mun kam lhatah tah che ding ahi, keiho jong office a pat in gari ni kathum kago uvin, ni kaga la uvin kaga thah kit diu ahi. Kam lhatah tah hi gilkel ding dangchah diu katahsan in, ilal diu katahsan hijongle achaina chan jingkah baro pung 10, pung 9 a pat a hung pat le tauve mi hi. Pung 9 a pat a tuchan toh ho chu kidang mong mong. Baro a pat a tuchan toh ho jong akidang e. Thil dang hile kitou jou ponte. Meeting jong le tou jou lou diu hi. Pathen thu ja lai toh hi. Nalungthim cheh uva, kakipah e Pakai hin tiuvin lang keiman kipa thu sei katin. Iphat na chaina hitin. Ka thong nin ho Jesu a chun mipi kijot tan la hung sa uvin lang. Chule mipi ho lungset tan hilang a lamkai ho. Ahile thuphong ho themkhat chibai bol teitei ding ti pa ala louvin na. Lungset tan kipa tan che thotho te Pathen in eisan sa uve tai. Lamkai in chibai hung sese lou na le nang ni ding hon nang thang le thang le in. Mipi ho kitolsoh ding nei ho sena che uvin tin kipa thu hung sei uvin. Nalunggil seh in kipa thu hung sei uvin. Kakipah uve Pakai. Tuni lha in tahsa kamin kachol ngam tauvin. Nei ngailutnau, na-ol neijahsah nau, atahsan lou ho jeh in. Houbung lama genthei tho, insunga genthei tho. Hiche hin nasatah in thi halon in. Daniel Pathen. Humpi school sunga akilenlut ding chun, amihing lunggel chu ipi ham talem. Ahinla Jesu neiumpi nante tia tahsan a, a Pathen alhahsah lou jeh chun nang jong nalhahsah poi. Tuni nang jeh a genthei le hahsatna thoh ho jong kinepna leitah puma kakile ta ding jeh in nang kathangvah. Kanampiu neisemtupi uva kanamu lhagao le tahsa nakol kalhun uva. Damna kanei thei uva, galjona kanei thei na neipuinau kakipah uve. Tuchan a tua ngai gilkel dangchah thua, o ja noma namin loupina dinga gamlha tahtah nalai chacha mo jouse. Kakipah uve Pa, nang kathangvah. Loupina le jal-eina hung changin nang. Na-ol kaja kit kasei uvin kanam sung, nalhangin eiup khum jing nalai uvin. Tuna hung ho jong dama in nalhun kasa nalhonpi dingin. Hichan chan nangma program kichai thei neipuina chunga kipa thu kasei uve, mailam a napuihoina ngaicha. Abonchauvin Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Nang a nao sa ho ya, mipi ho mailam a ho kitolsa masa utin, ajole insunga ho. Evangelist in asei bangin, stage sanga chibai bol ti bol bol te o. Bonchauvin, i bol mo so ke te o, i te le sa ho. Hichun kala ta ho. Hello, hello. Leiset a phattheina, sapet ka kong phattheina. Keima eitahsan jouse phattheina hilou in, physical a phattheina hi umtalou hel tin. Tunia kavil nau nikho hi umtalou hile, kami jeh a kanan kapa kapui lou ding le, vasa van hoi katol jong lou ding. Hita kahi ding, kachang kachu kahi ati. Pathen hinna chang a chu kahi ati.